Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bon dia, bon dia, Dios bendiciona cada uno di boso. Mi ta sinti mi dushi, mi ta sinti mi kontentu di por kompartí e palabra di Dios huntu ku bo. Pa awe meinta, e título di nos reflekshon di dia ta, Tur mi speransa den Hesus. I e palabra di Dios ku nos ta bai reflekshoná awe riba dje ta keda hañá den e buki di Salmo, kapítulo 20, versíkulo 7. Tin ku ta konfia den garoshi, otro den kabai, ma nos ta konfia den e nòmber di señor nos Dios. E palabra speransa ta nifiká hopi kos pa diferente personanan. Hopi ta pone nan speransa den hopi kos, manera speransa den sèn, speransa den poder, speransa den fama, speransa den famia, speransa den trabou i asta speransa den hende. Pero sigur sigur lo bo keda desapuntá pasobra solamente Dios ta nos speransa. Tur e sènnan ku bo tin riba bo kuenta di banko un dia por kaba. Pero speransa den Dios sí ta keda. Hende un dia por faya bo. Bo salú un dia e por bai laga bo. Pero e speransa den Dios sí ta keda. I ta p'esei Dios ke kòrda nos awe riba su Palabra den Salmo 20 versíkulo 7, Tin ku ta konfia den garoshi, otro den kabai, ma nos ta konfia den e nòmber di Señor nos Dios. Laga nos resa. Señor Dios, niun hende no por stima nos manera abo ta stima nos. Ta p'esei, tur nos speransa awe ta den bo so, o Señor Dios. Danki pa e speransa bienaventurá aki, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat. Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.